Bupati menerima berkat Tuhan. Karena kalian berniat untuk saling mengikat diri dalam hidup perkawinan. Para pelayan gereja dan saudara-saudara yang beriman hadir juga di sini untuk menyaksikan peristiwa sebuah mati. Kristus memberikan berkat seperti Bapa di cinta kalian sebagai suami istri. Ia telah menguduskan kalian dalam kebaptisan dan kini ia telah memperkaya dan memperkuat kalian dengan sakramen perkawinan. Semoga kalian saling mempercayai dan menjalankan kewajiban-kewajiban hidup perkawinan. Ini saya minta kalian menyampaikan niat itu di hadapan gereja. Hendrikus Kamsilia Panekristine Sitorus, sungguhkah kalian dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan ini? Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakan kalian untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup. Ya, saya bersedia. Bersediakan kalian dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang diantarkan Allah kepada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gerejanya. Ya, saya bersedia. Untuk meninggalkan perkawinan kudus ini, silakan kalian saling bertawakal tangan sekarang. Dan menyatakan kesepakatan kalian di hadapan Allah dan di hadapan gereja. Saya Hendrikus menerima engkau sediakan Kristentor menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengakhiri dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya sediakan Kristentor menerima engkau Hendrikus menjadi suami saya. Saya berjanji setia mengabdi diri kepadamu dalam hubungan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Semoga kedua mempelai yang menggunakannya
tetap bersatu dalam kesetiaan. Kita dalam damai dan berhati-hati saling menyaksikan dan menghormati. Semoga mereka selalu hidup dalam cinta kasih satu sama lain. Dengan perantara Kristus, Tuhan, dengan Hendrikus, kenakan lagi ini pada cari istri. Semoga lambang cinta sebagai lambang cinta dari kesucian. Dari malam cincin ini sebagai lambang cintaku dan kesetiaanku kepadamu dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Thank you.